Yawng hpe e ngwipyaw ai kabu gara a lu ai, chyeju ahkying aten nhtoi rai u ga, ngu na shakram ai. Dai ni anhte rau sha mungga hta n-gun la na matu ga baw hku na gaw, n gaw n wai ai myit ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe kadun mi n-gun jawm la ga. Karai Kasang gaw anhte na asak hkrun lam hpe galoi ma n kabai da ai ngu hpe gaw, dai ni kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam hta galoi ma kamhpa ra ai, kamsham ra ai makam langai mi re ai. Hpa majaw ta ngu shaloi, kalang marang anhte shadu ai, anhte kaw yak hkak ai jam jau ai lam nga wa shaloi, Karai Kasang ngai hte n rai sam sai ngu na, kalang marang shadu she, kalang marang myit kaji ai, kalang marang gaw kyu hpyi taw nga ninglen timung, anhte kyu hpyi ai lam ni wa, n byin wa ai zawn nga na hkam sha aten ni mung, anhte na asak hkrun lam hta nga na re. Rai timung, Karai Kasang gaw shi hpe hkrit kamyin ai ni a asak hkrun lam hta e galoi mung n kabai da ai ngu hpe, dai ni mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta e hpa baw ra a ta ngu shaloi, Karai Kasang hpe hkrit kamyin ai, shi hpe hkrit hkungga ai hte, shi a mungga hta anhte sadi dung ai hte tsap nga na gaw ahkyak dik rai nga ai. Dai ni kalang marang anhte gaw Karai Kasang a mungga hta hkrit kamyin ai lam n nga, Karai Kasang a mungga hta anhte tsap ai lam n nga shaloi, Karai Kasang gaw anhte hpe sharin achyin ai lam, shadum ai lam ni nga. Ning re ai mabyin hta, dai ni anhte gaw kalang marang Karai Kasang ngai hpe n yu masam sai ngu na, anhte shadu chye ai. Dai rai majaw, mungga hta hpa baw tsun ai ta nga shaloi gaw, 103 lang na 2 Kanawn laika, kaji 8 hpe shawng nnan hti mayu ai. Yehowa gaw matsan dum ai, sumnung ai, galu kaba nna, nachying n gaw n wai ai myit rawng nga ai. Yehowa gaw matsan dum ai, sumnung ai, Karai Kasang gaw anhte hpe matsan dum ai. Dan na anhte a ntsa hta e galoi mung mai kaja ai hpe, galoi mung myit ai Karai Kasang re. Kamsham ai kashu kasha ni, shi a kashu kasha ni a matu n kaja ai hku na galoi n myit ai. Kalang marang dai ni anhte kanu kawa ni, anhte kashu kasha ni hpe pawt ai aten, ahkre ai aten nga na re. Rai timung, ndai lam ni gaw anhte kashu kasha ni a matu akyu yawm mat du ga ngu na tsun ai ahkre ai pawt ai lam n re ai. Shanhte na akyu a matu, dai ni anhte kanu kawa ni gaw tsun ai, pawt ai, ahkre rang yang ahkre ai ngu ai, ndai lam ni nga. Dai rai majaw gaw, anhte gade ahkre timung, anhte kanu kawa ni kashu kasha ni a ntsa hta e n tsawra mat ai ngu ai masin gaw, salum gaw ngai mung n rawng ai. Yawng gaw grai tsawra ai majaw tsun ai hkrai re. Dai rai majaw gaw, nang gaw tsun ai, Yehowa gaw da matsan dum ai, sumnung ai, galu kaba ai, nachying n gaw n wai ai myit rawng nga ai. Nachying n gaw n wai ai myit rawng ai. Tsawra ai lam hpe tsun ai rai nga. Anhte a ntsa hta shi galoi mung tsawra ai manu shadan ai. Anhte a ntsa hta shi galoi mung sumnung ai ngu ai. Shi a tsawra myit hte rau anhte hpe galoi mung shi lakwan nga ai ngu lam ni hpe dai ni anhte mungga hta mu lu ai. Dai majaw kalang marang gaw Karai Kasang a mahkyen ni hpe anhte n chye na shaloi, Karai Kasang hpe anhte pawt sindawng ai lam ni nga ai. Dai majaw kaning re ai mabyin, kaning re ai ahkying aten hta rai timung, dik shale e anhte gade mi jam jau yang jam jau taw u ga, gade mi yak yang yak taw u ga, Karai Kasang na a makau galoi mang nga ai. Karai Kasang nang hpe galoi n kabai da ai ngu hpe galoi mung myit dum nga. Dai chyum laika gaw yu shaloi, kasa ni a prat hta mi rai timung, ga shaka dingsa kaw mi rai timung, Karai Kasang jai lang mat ai masha law law na asak hkrun lam hta, shanhte lai di ra ai hkrun lam gaw yak hkak jam jau ai, ngu ai hkrun lam hpe n kam ting lai di ra re. Mawshe mung, hkawhkam wa kaw shi sa na, shi a amyu masha ni hpe shalawt la na matu, sa tsun na matu ngu ai gaw, loi ai n rai nga. Tinang na asak hte rang na sa ra ai magam bungli re. Ning rai yak hkak jam jau ai magam bungli hpe shi gun ra, shi galaw ra. Israela amyu masha ni hpe Egutu mung kaw na Hkanan mung de woi wa sai hkrun lam ting hta mung, yak hkak jam jau ai lam ngu ai gaw, amyu myu, manu mana nga. Rai timung, ndai gaw Mawshe gara hku lai di ai. Kaning re ai manghkang mi hkrum wa wa, kaning re ai mabyin mi du wa wa, Karai Kasang hte n hka ai, ngu hpe dai ni anhte mungga mabyin ni hta anhte mu lu. Dai hta n-ga na mi, dai ni ga shaka ningnan de kasa ni a prat hta, Yesu Hkristu shi shaga la hkrum sai, kasa ni na asak prat hkrun lam hta rai timung, dai ni anhte Chyum labau ni hta yu shaloi, kasa ni yawng mahkra, sape ni yawng mahkra mung, hpa baw re ai, shanhte a prat hta e, dai mungga a majaw yak hkak jam jau ai ngu ai magam bungli tsinyam tsindam ni mahkra hpe shanhte lai di ra ai, hkam sha ra ai. Rai timung, ndai ni byin taw na, ndai ni hkam sha a marang hta, Karai Kasang shanhte hpe n yu masai n re. Karai Kasang a n kaw n wai ai tsawra myit gaw shanhte a ntsa hta nachying rawng nga ai, ngu hpe dai ni mungga hta mu lu. Dai majaw gaw, shanhte a matu mauhpa chyeju gaw Karai Kasang san da ngut chyalu re ai. Dai majaw, anhte kaw byin hkrum hkra ai manghkang, tsinyam, mayak manghkang kachyi mi a majaw sha, Karai Kasang a mauhpa kabu gara ai lam, Karai Kasang a mauhpa shaman chyeju, Karai Kasang a mauhpa tsawra myit anhte a ntsa hta tawn da ai lam hpe n shalai kau ga, n ningdang kau hkrup u ga, ngu na mungga hte n-gun jaw ai. Nambat daw kaji 11 kaw bai yu shaloi gaw, lamu gaw aga hta tsaw nga ai hte maren, shi a n kaw n wai ai myit, shi hpe hkrit kamyin ai ni a ntsa e galu kaba nga lu ai. Dai majaw, mi sha tsun sai, kaning re ai hkying ten hta rai timung, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, hkrit kamyin ai hte asak hkrung na gaw anhte a lit re. Dai majaw, lamu gaw aga hta tsaw nga ai hte maren, lamu gaw aga hta tsaw nga ai hte maren, ngu mu gaw, Karai Kasang anhte a ntsa hta shi a hkyen tawn da ai, shi a yaw shada mahkyen ni gaw anhte a myit hte n dang hkawn ai ngu hpe tsun ai. Lamu gaw aga hta grau tsaw ai hte maren, Karai Kasang anhte a ntsa hta tawn da ai, shi a yaw shada, shi a mahkyen, shi a magam bungli ni mung grai kaba ai, grai kaba re, grai kaba. Dai re majaw gaw, anhte langai hprai, kaning re ahkying ten hta rai timung, anhte a ntsa hta Karai Kasang tawn da ai, kaba la ai, Karai Kasang a yaw shada ai mahkyen magam bungli hte kaba la ai chyeju hte n galai kau ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, n kaw n wai ai myit, Karai Kasang a n kaw n wai ai myit gaw, nang hte nye a ntsa hta galoi mung hpring tsup nga ai. Nang hte nye a ntsa galoi mang nga ai. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta, kaning re ai mabyin, kaning re ai ahkying ten hta rai timung, ahkyak ai gaw, Karai Kasang hpe hkrit kamyin ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte anhte nga ai shara gaw, ninghtoi tai let anhte tsap nga na sha ahkyak ai, ngu na mungga kadun mi hte n-gun jaw ai. Hkam la sai tsawra ai Hkristu a hpunau ni yawng mahkra hte asak hkrun lam hta, kaja wa nan Karai Kasang hpe hkrit kamyin ai hte rau, anhte a ntsa hta Karai Kasang tawn da ai mahkyen yaw shada lam kaba hpe galoi mung tat sum kau ai ni n rai u ga, ngu na mungga hte n-gun jaw ai. Yawng a ntsa hta Karai Kasang gaw tutnawng shaman let chyeju jaw nga u ga.